Vay vay vay. Şu cezveyi tutuşuna, şu karıştırışına bak. Yani 22 kıta, 252 ülke dolaştım. Senin gibi Türk kahvesi yapanı görmedim. Yaptığın kahvenin telvesi olayım kraliçem. Ya şimdi Seyfi, sen bu hüsn lafının manasını bilmiyorsun değil mi? Ben. İblis. Biri. Nereden çıktı ki bu? Şeytanın işi olmayınca kuyruğunu tartarmış. Ben seni korurum kraliçem. Çekin önümden. Sadece konuşmaya geldim. Seninle konuşacak kimse yok burada. Bak, yüzlerce ülkede binlerce kez dayak yedim ama burada seni döverim. Bana bakın. Çekilin önümden. Adımı fenalığa itmeyin. Cezaya ehliyetim olmadığını hatırlatırım Rıfat'a. Hele bir dur sırrı. Ne diyecekse desin, anlayalım. Belasını bizden bulmasın. Fatma, Ya. senin herkesin üzerinde bir himmetin var. Kimse sana saygıda kusur etmiyor. Bunu nasıl yapıyorsun anlamıyorum ama öyle. Anlayamazsın tabii. Çünkü sen sevginin getirdiği saygıyı bilemezsin, anlayamazsın. Ancak ondan korkarsın. Rifat, kuru kuru konuşma. Ben aslında anladım senin ne diyeceğini de. Hele sen bir anlat, ben iyice emin olayım. Velhasıl kelam senin sözünü herkes dinler. O yüzden ben de diyorum ki Gonca ile toprağın evliliğine engel olabilecek bir kişi varsa o da sensin. Bunu ben ne kendim için istiyorum ne de başkasına fenalık olsun diye. Benim tek derdim var. Canan. Ne olmuş Canan'a? Her gün benim kızımın, dünyalar kadar sevdiğim kızımın çöküşünü izliyorum. Ağlıyor, bağırıyor, çağırıyor. Eğer senin biraz insanlığın varsa... Rifat ağa, karını delirten sen değil miydin? Ağzını açıp da sana bir cümle kurduğunda, istemediği bir kelam olduğunda, sana acık karşı koyduğunda tokadı basan sen değil miydin? O kadıncağızı karanlık damlarda yatıran sen değil miydin? Peki o Canan bütün bunlar görmedi mi? Sen ettiğin onca eziyete şahitlik etmedi mi? Ne bekliyordun ki sen? Benim Canan'a bir fiskem yok. Gözümden bile sakınırım onu. Canan senin anasına ettiklerine şahit oldu. He? O anasının acısını taşıyor içinde. Ne olacağını bekliyordun ki sen? Bak Fatma, sana bir kere daha söylüyorum. Eğer Canan'a bir şey olursa ben kendimden korkuyorum. Yapabileceklerimden korkuyorum. Her şeyini yitirmiş bir adam olurum. Neye dönüşürüm bilmem. Böyle bizim senden hiçbir korkumuz yok. Biliyor musun? Ben ancak Canan'a üzülürüm. Allah kimseleri evladıyla sınamasın. Sen iyisi mi? Daha buralarda durma. Yürü git yoluna. Beni iyi dinleyin. Bundan sonra olacaklara ben karışmam Fatma. Ben de karışmam Rifat ağa.
Aman yarabbim. Bu o. Deniz Hanım. Yalanız yanında Toprak Bey'im de var. Fakat bu nasıl olur? Neredeler? Nerede? Ece ile kız kardeşi neredeler? Deniz Hanım mı? Evet. Siz de bunları gördünüz değil mi? Ben de yıkıldım. Ben de incindim. Buraya da koymuşlar demek. Neredeler? Ön bahçeliler. Ya zaten çiftesi böyle pek oluveriyormuş demek. Şart olsun çok pis olaylar kopacak. Ah Deniz, sen bunları çoktan hak ettin aslında. Bu kadar çok kalp kırılır mı?